Kodi nyikko, nacariko istrimu. Apa carita? Pulang mako. Tuh bangun aku mengejarmu. Namun dirimu tak mau mengerti. Kubawakan segenap cinta, namun kau cerita diri. Pokoknya lewat ke depan rumahku. Kasanna dinyikku kodong. Ta'gulung-gulungi. Tidak ada itu dinyikku. Mau dulu istirahat deh. Saya tampo, eh. Mati masuk balas dendam, ma. Woi. Ngapai? Kami tadi apa yang Awas kalau lewat ke depan rumahku, kutunggu ko. Tunggu, Ma. Rasami tampo. Kurasami, Om. Just run.